Governu liuhusi Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura halo diskusaun hamutuk ho Federasaun Atletizmu kona-ba preparasaun atleta sira ba tuir jogu nasionál no internasionál iha tinan ne'e. Atividade diskusaun ne'e realiza iha salaun Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura, MJDAK, Lecidere, Dili, tersa-feira, iha loron 4 fulan Fevereiru, tinan 2025. Prezidente Federasaun Atletizmu, Afrânio Xavier, informa, reuniaun ho Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura ne'e ko'alia liu kona-ba atividade importante, hanesan partisipasaun atleta iha jogu CPLP, no asuntu seluk maka kona-ba kampeonatu nasionál ne'ebé sei realiza iha munisípiu Ermera iha fulan Abríl tinan ne'e. No husi kampeonatu nasionál ne'e, sira hamosu eventu rua, ida maka atleta juveníl sira ho idade under 16 atu selesiona sira ba forma ekipa nasionál hodi reprezenta Timor iha jogu CPLP. Enkuantu atleta seniór sira halo selesaun hodi hili atleta potensiál sira, prepara sira ba partisipa iha eventu internasionál sira, hanesan SEA Games. Oke, pontus importante ohin ami reuniaun ho Sua Exelénsia Señór Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura. Iha ajenda importante maka atividades Federasaun Atletizmu nian iha kompetisaun ne'ebé mak sei akontese iha 2025 ne'e, ida primeiru mak Jogus CPLP, ne'ebé mak enkaixa mós modalidade atletizmu iha laran. Segundu mak preparasaun ba kampeonatu nasionál, ne'ebé mak ohin ami hato'o ami-nia razaun lubuk ida, tanba realizasaun kampeonatu nasionál sei akontese iha munisípiu Ermera. I hahú iha inísiu de bulan Abríl. Husi kampeonatu nasionál ne'e maka, kampeonatu nasionál sei akontese eventu rua. Ida mak atleta juveníl sira ne'ebé mak idade under 16, no mós atleta seniór sira. Atleta juveníl sira ne'e atu selesiona ba forma ekipa nasionál hodi reprezenta Timor iha jogu CPLP nian. I kona-ba atleta seniór sira, atu halo selesaun, i nune'e bele hili atleta sira ne'ebé mak potensiais, atu halo preparasaun, konstrusaun, i nune'e atu partisipa eventu internasionál ida mak SEA Games 2025 iha Bangkok. Antes de SEA Games, iha mós tryout. Iha ida mak iha fulan Maiu iha Koreia do Sul, ida mak Setembru iha Japaun. Tanba ida-ne'e mak programa sira-ne'e hotu hetan aseitasaun, orientasaun husi ita-nia Sua Exelénsia Señór Ministru, i atu ezekuta orsamentu Estadu ne'e ho didi'ak, no mós ho responsabilidade. Labele viola dekretu-lei sira ne'ebé mak husi, ne'ebé mak aplika ona iha Ministériu Juventude, Desportu no Arte no Kultura. Karik husi enkontru ne'e iha orientasaun husi ministru? Liu ba preparasaun. Orientasaun ne'e maka ne'e. Orientasaun ne'e mak tenke prepara, kria atleta kondisoens ho di'ak. Prepara téknikus ne'ebé atu realiza kampeonatu nasionál ne'e mak sai fundamentu iha reuniaun ne'e. Tanba só liuhusi kampeonatu nasionál iha kategoria rua, ida mak juveníl, ida maka seniór. Juveníl ne'e mak hanesan ohin mensiona tiha ona, ba preparasaun ba jogu CPLP, ne'ebé mak prezensa mós husi país sia iha Komunidade País da Língua Portuguesa nian, i depois mak iha rejiaun Sudeste Aziátiku no Ázia nian maka ita partisipa iha SEA Games ne'ebé mak sei realiza iha kapitál Bangkok. Antes de SEA Games, ita mós tenke halo tryout dala rua. Ida mak Maiu iha Koreia do Sul, ida Setembru iha Japaun. Tanba ida-ne'e importante. Kondisaun pista ne'ebá ne'e, tanba kondisaun pista ne'e tantu loos realiza iha Dili. Kondisaun pista iha estadiu munisípiu Dili ne'e, tanba hetan reabilitasaun husi kompañia. Entaun ami labele utiliza, ami hili rua, ida Baucau, ida mak Ermera. Maibé Baucau dook liu, entaun Señór, Sua Exelénsia Señór Ministru het aseita ita bele, Federasaun Atletizmu bele realiza kampeonatu ne'e iha munisípiu Ermera. Proposta orsamentu ne'e aseita tiha ona, agora ami halo design, dezeña hela proposta tanba iha eventu rua, eventu rua, i aumenta modalidade iha ne'ebá, i nune'e ita bele Ou seja, depende husi modalidade hira mak ita bele kompete iha ne'ebá. I depois ita aloka ho modalidade mak ita foin deside ema hira mak bele kada modalidade sei bele tuir, orsamentu akompaña tuir ida. Bisa agora mente ita labele dehan orsamentu ho montante, seidauk. Mungkin ita-boot sira, ami sei fó fali informasaun tuirmai kona-ba valór orsamentu ne'ebé mak sei aplika iha kampeonatu nasionál ba kategoria rua ne'e. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.